FM News. Lokal. Idol Dennis, come in. One audio na. Ito yung data telepono la. Makita mo't ket na agreeing mo na saan. Idol go ka Idol Dennis. Ket madideti. Wait lang. Yaman officer, ay, iti yakawid ang 10 kilos iti Hawksbill Tardel nga nakalapan dagiti residente. Nagdagos met lang nga naidokumento na ito ken nakita nga healthy iti pawikan iso tagapuna nga napalabusan met lang iti bye-bye. Nabagaan dagiti residente nga masapol iti prepamo nagdagos iti opisina da no dagiti marin mamals nga mas stranded wenno aksyente masigsigayan wenno makalapan ti lugar tapos sakit maidokumento. Malagit nga doon nagundaway nga nakakita iti pawikan iti lugar sa Dagabuna nga mangnamnama iti menro nga dito masanakliban babaen iti saan nga panang tiliw ken saan nga panang sida tapos sakit umado dito nga marin mamal sa makikita iti paset na iti Pagudpud Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN. Maraming salamat Idol Dennis with that report from